Nid yw traes a thraes rhywiol yn destun mae'r rhan fwyaf o bobl eisiau siarad amdano. Mae'n destun anodd i'w drafod ac mae'r profiad o draes rhywiol yn rhywbeth y byddai'n well gyda'r rhan fwyaf ohonom beidio meddwl amdano. Er hynny, gallu ffeithio ar unrhyw un mewn cymdeithas a'r gwir amdani yw bod y rhan fwyaf o bobl yng Nghymru gyda ffrindiau, aelodau o'r teulu neu gydweithwyr sydd wedi eu ffeithio gan draes neu gamdrin rhywiol, yn aml heb fod yn ymwybodol o hynny. Mae traes yn cael ei gyflawni bob 5 munud yn Lloegr a Chymru, a bob munud o'r diwrnod cyflawni'r math arall o drosedd rhywiol. Mae'r broblem yn fwy o lawer nac mae'r rhan fwyaf o bobl yn gwybod. Er hynny, mae'n amlwg bod angen gwneud llawer mwy i annog dioddefwyr i ddod ymlaen ac i ddarparu'r gefnogaeth maent ei angen. Mae llawer ohonom dal i gredu mewn stereotype o dioddefwr a rhai sy'n cyflawni traes rhywiol. Er mwyn codi ymwybyddiaeth o'r materion difrifol hyn ac i gynnig cymorth i ddioddefwyr, mae'n rhaid i ni fod yn fwy agored a siarad am draes a chamdrin rhywiol. Mae'n rhaid i ni gael gwared o'r hen gredoau hyn ac mae'n rhaid i'r rhai sy'n gweithio yn ein gwasanaeth gyhoeddus gael lefel briodol o ddealltwriaeth i'w galluogi i gynnig cymorth effeithiol. Flwyddyn diwethaf, hysbyswyd yr heddlu yn Lloegr a Chymru am 31,621 achos o draes a 63,861 achos pellach o droseddau rhywiol. Cyflawnid mwy na 3 o'r troseddau hyn yn erbyn plant. Mae'r ffigurau hyn yn brawychus o uchel ac yn cynhyddu o flwyddyn i flwyddyn. Er hynny, dim ond 15% o droseddau rhywiol sydd yn cael eu hysbysu i'r heddlu. Canran fechan yn unig o ddioddefwyr traes rhywiol sydd yn dweud am beth ddigwyddodd iddynt, ac o ganlyniad mae gwir nifer y troseddau a'r dioddefwyr yn debygol o fod yn uwch o lawer. Felly, ar bwy mae'r materion hyn yn effeithio? Yr ateb byr yw unrhyw un. Mae menywod a merched yn fwy tebygol o ddioddef traes rhywiol na dynion a bechgyn. Amcan gyfrifir bod un ym mhob 5 menyw yn yr oedran 16-59 wedi cael ei ffeithio gan draes rhywiol. Er hynny, ni ddylem anghofio bod na nifer uchel o ddioddefwyr gwryw. Mae mwy na 20% o holl ddioddefwyr traes yn wryw. Mae nifer y dioddefwyr gwryw fel yn blant yn uwch fyth. Mae 40% o blant sydd yn iau yn 11 a gyfeirir at New Pathways yn ymwneud â camdriniaeth yn fechgyn. Pam fod cyn lleiad o bobl yn fodlon siarad am eu profiad? Un o'r prif rwystrau a wynebu'r gan ddioddefwyr traes rhywiol yw bod llawer o bobl yn ei ystyried yn bwnc tabw ac yn esgoi ei drafod. Yn aml, mae dioddefwyr yn teimlo cywilydd, diffyg hunanbarch ac euogrwydd ar gam. Mae'r rhan fwyaf o ddioddefwyr mewn gwirionedd mwy na 90% yn adnabod yr un oedd y gyfrifol am ei treisio neu eu camdrin yn rhywiol. Gall hyn ei hatal rhag dweud beth ddigwyddodd iddynt oherwydd yr effaith ar eu hunain neu eraill ac ofn a fydd neb yn eu credu. Gall profiad ysgytwol dioddefwyr traes rhywiol effeithio'r bob agwedd o'u bywydau ac achosi drafferthion enbyd wrth iddynt ymdrechu i ddelio gyda'i profiad. Yn aml, gall effeithio'n andwyol ar berthnasau, addysg, rhagolygon gwaith, arian a chymdeithasu yn ogystal â lles corfforol a meddyliol y dioddefwr. Gall y mwyafrif o'r pethau bob dydd mae'r rhan fwyaf ohonom yn cymryd yn ganiataol fod yn broblem enfawr, fel mynd allan, cael ffrindiau a chael ffydd mewn eraill. Nid yw bwys os ddigwyddodd y traes rhywiol yn ddiweddar neu amser maith yn ôl, gall barhau gael effaith dwys a thrallodus ar fywydau pobl. Mae'n amlwg bod angen gwneud mwy i greu ymgylchedd yng Nghymru ble gall dioddefwyr traes rhywiol deimlo'n hyderus y byddant yn cael eu credu a'u cefnogi. Felly, beth fedrwch chi wneud? I ddechrau, dylai asiantaethau edrych yn fewnol a sicrhau bod eu polisïau, gweithdrefnau a diwylliant yn cefnogi eu gweithwyr a chlientiaid i ddatgelu traes rhywiol. Sicrhau bod pobl ar gael yn sefydliad i gynnig ar y pryd ac i gyfeirio pobl at wasanaethau arbenigol lleol. Mae'r fframwaith hyfforddi cenedlaethol yn darparu hyfforddiant yn ymwneud â thraes rhywiol a domestig ar gyfer staff y sector gyhoeddus trwy Gymru gyfan. Wedyn, edrychwch tuag allan i godi ymwybyddiaeth o draes rhywiol ac i herio'r hen gredoau sydd yn dal yn bodoli mewn cymdeithas. Bydd hyn nid yn unig yn annog mwy ddioddefwyr i siarad am eu profiad ac i edrych am gymorth, ond hefyd i atal pobl rhag dioddef eto yn y dyfodol ac i arbed eraill rhag dioddef o gwbl. Mae gennym gyfrifoldeb ar y cyd i gynorthwyo a chefnogi dioddefwyr traes rhywiol yng Nghymru.
bod hyn pan fyddwn wrth ein gwaith yn y swyddfa, yn mwynhau noson allan gyda ffrindiau, neu'n gwneud y siopau wythnosol mewn archfarchnad. Mae'n debygol iawn bod yliad un ym mhob 10 person y welwn wedi ei ffeithio gan draes rhywyl o ryw fath. Yn yr amser cymerir i chi wylio'r ffilm hon, bydd rhywun y Lloegr neu Gymru wedi cael ei treisio, a 5 arall wedi dioddef math arall o draes rhywiol. Mae dioddefwyr traes rhywiol wedi dioddef mewn distarwydd ac wedi bod ofn siarad am eu profiadau yn rhy hir. Trwy weithredu ar y camau ymlygu'r yma, gyda'n gilydd medrwn newid hyn a gwneud Cymru'n le mwy diogel i fyw.